Tshav ntuj tuaj ziab lawv cuag tsis kaum nres tau, nqis nplho txoj kev thaj yeeb tuaj mus ua no. Peb Hmoob sawv daws tiv ntiag leej tuaj saib ntej, luag ntau txwv ntawm tuaj zog ua ib txoj kev. Cov ib rooj hluas Hmoob sawv tuaj mus kawm txuj, kaj ntug yuav tuaj peb yuav nrog luag tsim nub. Hnub no yog lub 3 hlis ntuj hnub vas thib 18 xyoo 2024 nyob rau hauv teb chaws Amelikas. Zoo siab txais tos ib tsoom phooj ywg tsoom Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj tig koj lub caij lub nyoog los koom kuv rau hnub no. Hnub no kuv rov qab tuaj tham lus pub rau peb sawv daws tau hnov tau mloog. Yog yuav tuaj tham txog peb Hmoob tej teeb meem uas peb pom tawm nyob rau social media. Hnub no kuv tuaj tham txog ib tug txiv tsev los yog ib tug txiv neej Hmoob Amelikas kuj raug nkauj Hmoob Nplog dag. Ces kuv kuj tsis paub tias qhov ntawm no tseeb los cuav dag los tiag, tab sis tus kwv tij koj muab koj ua tawm rau hauv social media lawm ces txawm koj dag los peb yuav tau muab koj los tham no na. Koj tiag los peb tau muab koj tham. Es qhov ntawm no muab tham ua ib qho kev lom zem thiab ib qho kev kawm thiab. Qhov koj ua ntawm no kuj ua tau funny kawg li, txawm yog koj dag xwb los kuj yog ib qho peb yuav muab coj tham rau cov txiv tsev ntawm teb chaws Amelikas no ho kom muaj kev ceev faj. Ho txawm ho koj ua tiag los muab tham rau sawv daws kom muaj kev ceev faj, kuj yog ib qho zoo uas koj los ua daim video no. Mas kuj muaj ib tug phooj ywg tau xa daim video no tuaj rau kuv, ces kuv kuj muab saib me ntsis daim video no mas kuj tsawg tsawg kawg li xwb. Ces kuv muab qhov no tham rau peb na, tab sis ua ntej kuv yuav los mus tham txog qhov no ces kuv los mus thov ib qho kev pab ntawm ib tsoom phooj ywg tsoom Hmoob sawv daws. Yog nej leej twg pom txog daim duab ntawm no lawm, nej xav pab tus tub ntawm no no los nej tiv tauj tuaj rau kuv tus Facebook na, kuv muab tso ua ke rau ntawm no huv tib si. Tus tub ntawm no kuj yog ib tug tub xeeb Xej Vaj nyob rau teb chaws Thaib, nyob rau nim no Huaib Kham, nyob rau hauv Cas Vas Naj na. Tus tub ntawm no kuj yog ib tug neeg uas nws txom nyem kawg nkaus li, nws tau muaj mob muaj nkeeg, ces ua rau nws tuag tes tuag taw lawm. Lub sij hawm tam sim no nws twb loj loj li no lawm los nws yeej peem tsis tau nws tus kheej li, yog niam txiv tu xwb. Nyob saum lub laub li no los yog niam txiv muab nws tsaws rau saum lub laub xwb. Qhov ntawm no yog ib qho kev tu siab loj kawg nkaus li. Xav thov rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg tsoom Hmoob sawv daws, nej leej twg tsis muaj lub siab hlub los tsis ua li cas. Tab sis yog nej leej twg muaj lub siab hlub, nej pom txog qhov ntawm no lawm, nej xav pab nyiaj pab txiaj mus rau tus tub ntawm no los nej tiv tauj rau kuv tus Facebook kuv muab tso rau ntawm no, es xav thov nyiaj coj mus yuav laub rau nws caij na. Qhov no ces muab tham meej meej rau nej hais tias xav thov nyiaj mus yuav laub rau nws caij. Yog hais tias koj ho xav paub ntau tshaj no los koj tiv tauj tuaj rau kuv, koj xav nrog niam thiab txiv tham los kuv mam li muab niam thiab txiv tus Facebook rau nej hu mus tham los tau tib yam nkaus. Es tus tub ntawm no muaj lub npe hu tias yog Xeeb Xej Vaj, nyob rau teb chaws Thaib, nyob rau hauv lub zos los yog lub npab nim no Huaib Kham, nyob rau hauv Cas Vas Naj. Ces muab qhia li no rau ib tsoom phooj ywg tsoom Hmoob sawv daws, nej cov tuaj pom txog ntawm no lawm, yog nej leej twg tsis muaj lub siab hlub los tsis ua li cas, tab sis leej twg muaj lub siab hlub xav thov nyiaj donation mus pab rau tus tub ntawm no. Peb ua neej nyob yeej tsis muaj leej twg xav tau txoj kev zoo li no li, xav kom sawv daws zoo tes zoo taw, zoo ntsej zoo muag es yus mus khwv yus noj yus haus, yeej tsis xav kom yus tes taw tsis muaj zog zoo li no es yuav kev pab. Qhov no thiaj li muab tham qhia rau ib tsoom phooj ywg tsoom Hmoob sawv daws. Yog nej leej twg pom txog lawm, nej xav hais tias nej yuav hlub yuav pab, pab tau pes tsawg los nej pab tuaj no ces nej tiv tauj rau kuv tus Facebook ntawm no. Es kuv yuav tos qhov no li ib lub hlis saib puas kwv tij neej tsa sawv daws yuav pab nyiaj txiag li cas tuaj rau kuv, ces kuv mam li pab ntxiv thiab kuv yuav muab xa mus rau tus tub ntawm no, es saib pab tau li cas coj mus rau lawv yuav yuav ib lub wheelchair rau nws zaum na. Ces qhov no muab qhia rau nej li ntawd. Kuv pom tus tub ntawm no kuj yog ib tug tub uas txaus hlub kawg nkaus li, ces kuv muab tham li no rau nej. Nej leej twg tsis muaj lub siab hlub los tsis ua cas, tab sis yog nej leej twg muaj lub siab hlub los thov kom nej tiv tauj tuaj rau kuv tus Facebook ntawm no. Qhov no lawm tod kuv yuav los mus tham txog Daim video kuv pom ib tug phooj ywg nyuam qhuav muab xa rau kuv tag kis no sawv ntxov, hais txog ntawm tus txiv tsev uas nej pom daim duab ntawm no. Mas kuj thov txim ntau rau koj na tus txiv tsev na, qhov ntawm no txawm yog hais tias koj ua movie xwb los peb yuav tau muab koj coj los tham, ho koj yeej muaj li no tiag tiag los peb muab koj coj los tham. Qhov coj los tham ntawm no tsis yog tham ib qho phem, tham ib qho zoo, qhia rau kwv tij neej tsa sawv daws paub kom txhob raug cov nkauj Hmoob Nplog dag. Mas qhov no yog ib qho tseem ceeb. Koj daim video uas koj los mus ua ntawm no, nyob rau hauv no mas kuj luv luv xwb raws li kuv muab saib, mas zoo li twb tsis tau 20 second los yog 30 second. Mas koj kuj los mus hais tias koj tus hluas nkauj yog Maiv Lis kuj raug nim no dag, ces koj yog raug Maiv Lis dag, koj mus txog rau teb chaws Nplog nrhiav tsis tau Maiv Lis. Yog li ntawd koj kuj muab cov nyiaj coj los tuav ib teg rau ntawm tes no, hais tias koj raug dag lawm, es yog tsis muaj Maiv Lis ces koj tsis ua neeg nyob rau lub ntiaj teb, yog ib qho chim siab kawg nkaus li. Qhov ntawm no kuj yog ib qho pab koj tu siab kawg thiab yom. Txawm yog hais tias yog muaj tiag li no los kuv pab koj tu siab tus me kwv tij, tsis paub tias koj yog xeem dab tsi thiab npe hu li cas. Ho yog hais tias yeej muaj tiag li no los kuv yeej pab koj tu siab. Vim li cas kuv hais tias kuv pab koj tu siab? Ntau ntau zaus kuv los hais rau peb cov Hmoob Amelikas hais tias peb yuav mus tham hluas nkauj rau lub teb chaws Nplog, peb yuav tsum mus nrhiav kom pom tus hluas nkauj, es kom tau nrog tus hluas nkauj ntawd tham kiag peb mam li tham, mas thiaj tsim nyog peb xa nyiaj xa txiaj mus pub. Yog hais tias peb tham hauv online, tham hauv Facebook xwb, ces tsis tsim nyog peb xa nyiaj mus pub, vim rau qhov hais tias muaj ib txhia peb tham duab cuav nyob hauv Facebook xwb, peb hnov lo lus xwb peb twb tsis pom tus neeg, nws twb tsis kam tso nws tus neeg rau peb pom. Coob coob tus txiv neej Hmoob Amelikas tham cov poj laib niam ntiav los yog cov dag neeg dag noj dag haus nyob lub teb chaws Nplog, ces lawv tham lawv yeej tsis pub koj pom lub ntsej muag li. Lawv tsuas hais tias nim no lawv lub koob thaij ntawd mas yeej tsis muaj lub camera los yog tsis muaj lub koob thaij duab lawv lub phone ntawd, ces tso tsis tau duab rau koj pom li xwb. Lawv tsuas dag li no xwb. Tiam sis kuv muab hais lo lus no, kuv muab hais tseeb tseeb rau nej cov kwv tij Hmoob nyob thoob qab ntuj sawv daws hais tias lub sij hawm tam sim no tiam 21 no lawm txhua txhua lub xov tooj yeej muaj koob thaij duab tag nrho nyob rau hauv na. Tsis muaj ib lub xov tooj tsis muaj koob thaij duab li. Peb nyob rau teb chaws Amelikas ntawm no thaum ub kuj muaj cov nim no xov tooj uas tsis muaj koob thaij duab thiab, tiam sis los rau tom qab no luag yeej ua cov koob thaij, cov phone ntawd yuav tsum muaj koob thaij rau hauv lawm. Vim li cas luag thiaj li ua cov phone no muaj koob thaij duab nyob rau hauv no? Luag ua hais tias tsam muaj tub sab lauj, qhov tseem ceeb tshaj yog tub sab tub nyiag, es koj tsis tas yuav nqa lub camera rau ntawm koj lub cev li, hauv koj lub phone yeej muaj camera lawm, koj pom dab tsi koj cia rho lub phone thaij lawm xwb. Ces qhov ntawm no yog qhov kuv muab tham rau peb hais tias tiam 21 no yeej tsis muaj nim no ib lub phone uas tsis muaj koob thaij nyob hauv lawm. Mas kuv muab qhia rau nej hais tias cov Facebook ces tsis hais nyob Nplog teb, Thaib teb, Nyab Laj teb li, yeej yuav tsum muaj phone nyob hauv, es muaj camera nyob hauv lub phone hauv lawv thiaj ua tau Facebook. Muab qhia li no rau nej na. Mas peb cov Hmoob txawv teb chaws peb thiaj li yuav tsis raug dag. Yog nej sawv daws tsis paub txog qhov no, ces nej yuav raug dag tas mus li. Vim lub teb chaws Nplog ntawm no, kuv yeej hais ntau zaus rau nej hais tias Zab yog ib nrab nyob hauv Nplog teb, mas Zab coob kawg nkaus li. Vim li cas lawv thiaj dag tau nej? Vim nej qaug txoj kev hlub, nej muab txoj kev hlub ntawm no saib hlob dhau lawm. Zoo li yav dhau lawm kuv tau los mus hais tias luag neeg txawv teb chaws los luag lwm haiv neeg, mas luag tsis muab txoj kev hlub ntawm no saib hlob npaum li peb Hmoob. Txog thaum luag muab txoj kev hlub ntawm no saib hlob li peb Hmoob, mas luag twb yog sib yuav tau ua txij ua nkawm lawm, mas luag thiaj li muab txoj kev hlub no saib hlob. Ho yog kev nkauj kev nraug xwb, luag tsis muab txoj kev hlub no saib hlob na, kuv hais rau nej na. Vim li cas kuv thiaj hais li no? Muaj ib tug phooj ywg uas nws nrog kuv ua hauj lwm na, ib tug phooj ywg ntawm no yog ib tug poj niam Mev na, nws nrog kuv ua hauj lwm na. Mas nws tham tau ib tug hluas nraug, tus hluas nraug ntawm no nyob puag Texas na. Mas tus hluas nraug no tuaj ua hauj lwm nyob rau hauv peb lub xeev no, lawv ua roj mas lawv tau nyiaj heev na, lawv ua roj na. Ces lawv ua roj ntawm no ib xuab moos yog 100, ces tau nyiaj heev li lawm. Ces tus hluas nraug no mas nws tsis muaj chaw nyob, ces nws cia li tuaj tiv tauj tau tus Nim no poj mev no nws cia tuaj nrog tus poj mev no nyob, tus poj mev no twb yog laus lawm lauj, 50 xyoo lawm, tuaj nrog tus poj mev no nyob ces tuaj ua nkauj ua nraug. Tab sis nws tawm lawm ces nws tham hluas nkauj lawm li, nws pais tsev ces nws mus tham hluas nkauj thiab nws yeej muaj poj niam nyob nram tsev, tab sis nws tuaj dag rau tus poj mev no hais tias nws tsis muaj poj niam na. Ua txog thaum kawg tus poj mev no paub hais tias tus thaub ntawm no yog tuaj ntxias tus poj mev no noj xwb ces poj mev muab thaub lawb na. Qhov ntawm no yog ib qho teeb meem uas kuv pom luag lwm haiv neeg zoo li no. Tsis tas li ntawd los luag lwm haiv neeg no mas yog thaum neb tsis tau yog niam txiv mas luag tsis nav thwm txoj kev hlub ntawm no loj loj. Koj yuav nyiam mus tham tus tod los lawv tsis khes koj na. Zoo li ntawd na, kuv hais rau nej na. Tiam sis yog thaum neb sib yuav tau ua niam txiv lawm ces luag mam muab txoj kev hlub kom txaus txaus. Luag lwm haiv neeg luag coj li ntawd, tiam sis peb Hmoob mas peb tsis coj li ntawd os. Peb Hmoob no mas tus hluas nkauj xwb mas peb tseem hlub tshaj li yus tus poj niam na. Hmoob tus cwj pwm Hmoob coj li no na, yog yus tus hluas nkauj xwb mas muaj tsis muaj los ua tus muaj muaj ntag lauj, muab nyiaj pub lauj, yuav khoom pub lauj, ib puas tsav yam muab pub tus hluas nkauj kom tas li lauj no na. Hmoob tus cwj pwm Hmoob coj li no na, tiam sis luag lwm haiv neeg luag tsis coj li no, kuv hais rau nej os. Yog luag tus hluas nkauj xwb luag tsis hlub npaum li cas li na, luag tsis thwm loj npaum li cas li. Yog hnub twg yuav tau los ua luag tus niam tsev lawm mas luag mam li hlub, luag mam li hais tias yog luag tus niam tsev tiag tiag lawm luag mam hlub, luag lwm haiv neeg luag coj li no. Ces luag lwm haiv neeg mas hluas nkauj hluas nraug ces tsis muaj qhov dag tau noj tau haus li peb Hmoob na. Peb Hmoob muab txoj kev hlub ntawm no saib hlob rau hwv lawm ces tus hluas nkauj thiab tus hluas nraug no peb Hmoob muab qhov no saib hlob hwv, ces feem ntau cov hluas nkauj dag tau cov hluas nraug noj yog feem ntau tshaj plaws ntawm Hmoob na. Mas peb yuav tsum paub txog qhov no cov me kwv tij Hmoob, ntau ntau zaus kuv los hais rau nej hais tias yog nej yuav mus tham ib tug hluas nkauj hauv lub teb chaws Nplog, kom nej yuav tsum mus kom pom kiag tus neeg mas nej mam tham, yog tsis pom tus neeg ces nej txhob mus tham. Nej tham ces nej tham tau dab xwb na. Lub sij hawm tam sim no mas hauv Nplog teb mas dab coob coob tas zaj tas zog li. Vim li cas kuv hais li no? Nej twb hnov nim no Cab Lwm Hawj los mus hais lo lus hais tias Nais Phoo Vaj Pov txawm yog tseem ua neej nyob los yog dab na. Ces tam sim no hauv lub teb chaws Nplog no ces dab coob coob nyob hauv lub teb chaws Nplog. Cov dab tuag tshaib tuag nqhis, dab nim no dag noj dag haus nyob hauv Nplog teb tag nrho lawm. Yog li no ces nej tsis ceev faj ces nej yuav raug cov dab huab noj huab haus no dag nej tas mus li. Nej twb pom hais tias lub teb chaws Amelikas no ne, thaum ub yeej yog muaj muaj dab, lawv thiaj Amelikas thiaj ua Halloween ne. Halloween yog dab tsi? Halloween lawv ua rau dab noj no mas, thaum ub muaj muaj dab no mas. Ces tam sim no los hauv lub teb chaws Nplog ne ces muaj dab ib yam li no na, kuv hais rau nej na. Tos vim li cas kuv hais tias yog dab? Thaum nej tham hauv lub xov tooj mas tham nrov nphas ntag lauj, tham hauv Facebook mas tham zoo kawg tias me hav nim, tus me hlub, tus me aib, cas koj mas yuav ntxim hlub ua luaj, es kuv tsis muaj nyiaj xa ib qho nyiaj rau kuv. Ib lub hlis mas lawv taij nej nyiaj pes tsawg zaus, lawv taij coj mus noj mus haus, mus pw noj pw haus, mus pw tsa ceg cos, ntxuaj cua rau cua tshuab, tau nej cov nyiaj mus noj dawb noj do, tseem coj mus liab hluas nraug haus npias, qaug npias rau ub rau no na, nej puas paub li ntawd? Tab sis koj nyob tim no mas koj mas khwv tshuav tuag, nej cov mus ua teb xa los mus khwv tshuav tuag, ho cov ua hauj lwm los khwv tshuav tuag, tau nyiaj pes tsawg muab xa tas mus rau tid. Koj twb tsis pom li, tiam sis lwm hnub koj mus txog tid nrhiav tsis tau na. Nej twb pom hais tias xyoo no peb cov Hmoob Mes Kas mus rau Nplog teb mus nrhiav cov dab ntawm no, mus nrhiav coob tus es nrhiav tsis tau tus dab ntawd na. Tiam sis thaum koj nyob tim no, dab nrog koj tham nrov nphas hauv koj qhov Facebook tuaj, tab sis thaum koj mus txog Nplog teb lawm koj nrhiav tsis tau tus dab ntawd lawm. Xyov puas nws yaj nws dua qhov twg lawm na. Kuv thiaj hais rau nej hais tias hauv lub teb chaws Nplog mas dab coob coob tas zog li. Yog nej tsis ceev faj ces nej yuav raug cov dab ntawm no nqus nej roj nej ntshav, noj nej nqaij nej txha na. Ces thaum muab koj roj koj ntshav nqus tas, muab koj nqaij koj txha noj tas ces koj los mus zaum quaj li tam sim no tus txiv neej no xwb. Qhov no yog ib qho tseem ceeb lawm kuv hais rau nej na. Thaum lawv dag nej poob nyiaj ntau dhau hwv lawm es koj muab ib nyuag phav nyiaj los tuav ntawm tes no, quaj mluj mlav li no xwb lawv puas yuav hais tias tam sim no kuv tus me hluas nraug Hmoob Amelikas tuav nyiaj ntau tag npaum no ntawm tes ces kuv qhia kuv tus kheej rau hais tias kuv nyob qhov no qhov no es kom nws los ntsib kuv. Lawv tsis khes nej na. Kom nej paub li no na, lawv tsis khes nej txog qhov no na. Lawv twb tau pob ntau tshaj lawm na. Qhov koj muab los tuav ntawm tes yog qhov tsawg xwb na. Cov kwv tij, es kom nej paub li no na, nyob rau xyoo no los yog xyoo 2023 no peb cov Hmoob Mes Kas mus nrhiav cov poj dab hauv lub teb chaws Nplog es peb nrhiav tsis tau yog coob npaum li cas leej mus nrhiav na. Qhov no xwb tiag qhov kuv hais nej hais tias hauv lub teb chaws Nplog mas dab coob li coob, es kom sawv daws yuav tham poj niam yuav tham hluas nkauj mas yuav tsum mus kiag rau Nplog teb es mus tham hauv lub teb chaws Nplog na. Kuv pom peb muaj ib tug txiv tsev los yog ib tug txiv nraug nrab los kuv kuj tsis paub na, tus ntawm no mas nws yeej muab nws tso tawm laij rau hauv Facebook tas mus li thiab yom. Tus no mas nws tham hluas nkauj mas nws mus kiag tim Nplog teb ces nws yeej coj hluas nkauj mus noj lab, coj txog ob tug peb tug hluas nkauj mus noj lab, mus haus dej haus cawv mus noj fawm noj mov, ces nws mam thaij laij tso rau neeg pom na. Yog nej xav mus rau lub teb chaws Nplog, nej xav mus tham hluas nkauj nej yuav tsum ua li tus no. Yog nej ua li tus no mas kuv tsis thuam li na, kuv hais rau nej na. Tus kwv tij ntawm no mas kuv pom nws ntau zaus txhua txhua xyoo uas nws yeej mus rau Nplog teb, nws mus thaij cov hluas nkauj Hmoob Nplog nyob hauv, nws mus nrog lawv nyob hauv, nws mus tham lawv, nws coj lawv mus noj mov tom lab na. Yog nej ua li tus no lawm ces kuv tsis thuam kiag li na. Tiam sis yog nej tsis ua li no es nej nyob puag tim no tham a kaj mus na, es txog thaum kawg los zaum quaj li no, koj mus nrhiav tsis tau zaum quaj li no xwb ces pab tu siab cov me kwv tij Hmoob, pab tsis tau nej na. Vim hauv lub teb chaws Nplog no dab coob li coob, cov dab huab noj huab haus dag noj dag haus tsis hais poj niam los txiv neej ne. Es los tau ob peb hnub no nej twb hnov peb sawv daws los mus tham txog tus Nyiaj Kub Xyooj nyob rau Vias Cas ntawm no los mus dag ib tug Maiv Muas ntawm teb chaws Amelikas no poob nyiaj ntau ze 10,000 nyiaj dollar lawm na. Qhov no ces tim yog yus tsis ua zoo saib ua zoo xyuas es yus tham tau dab nkaus xwb mas kuv muab hais rau nej na. Lo lus no zoo nkaus li ntxhib ntxhib rau nej sawv daws, tab sis nej sawv daws ua tib zoo xav seb puas yog li kuv hais. Ntau ntau zaus kuv los hais rau nej hais tias yuav mus tham ib tug twg yuav tsum mus kom pom tus neeg ntawd. Yog koj tsis pom tus neeg ntawd los koj yuav tau tso cov neeg nyob tid mus soj ntsuam xyuas seb puas pom, puas muaj tseeb tiag. Tiam sis peb Hmoob Amelikas mas ib txhia mas peb tsis kam ua li no na, peb hais tias yog ua li no mas luag tej tseem paub yus tus hluas nkauj hais tias yus tus hluas nkauj yog tus twg yus tham tus twg thiab, mas tsam luag tseem ho yuav tha lais yus los yog ntxias dag yus. Ces txog thaum kawg ces zoo li no xwb tiag. Nej puas pom Npis Xyooj mus nrhiav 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 tsis tau hauv Nplog teb ces txog thaum kawg Npis Xyooj rov qab los nyob nquas. Qhov no xwb mas cov me kwv tij Hmoob, tej no tej ua rau nej kawm, ua rau nej paub na, es kom nej paub txog qhov no na. Yog peb Hmoob tsis paub txog qhov no ces peb ces ntshe yuav ua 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 txog thaum kawg yus mob txwj rauj, ua ua txog thaum kawg yus nyiaj txiag poob ntau dhau, yus chim siab dhau, yus rov qab muab yus tus kheej tua tuag. Vim li cas kuv thiaj hais li no? Peb cov txiv tsev ntawm teb chaws Amelikas no, qhov peb poob nyiaj ntau ntau txog thaum kawg peb raug dag, peb rov qab muab peb tus kheej tua tuag, muaj ob peb tug nyob hauv teb chaws Amelikas no lawm. Mas peb thiaj muab tej no tham ua ntu zus rau nej, es xav kom nej tsis txhob muaj tej zoo li no ntxiv. Tej ntawm no yog tham qhia sawv daws kom sawv daws kawm. Yog koj yuav tham ib tug hluas nkauj nyob hauv Nplog teb, koj tsis muaj txheeb muaj ze, tsis muaj neeg nyob hauv, los koj tiv tauj mus rau cov phooj ywg nyob Nplog teb, xws li cov YouTube nyob hauv Nplog teb lauj, xws li Npuas Mis Lis lauj, los mus rau Tub Vwj lauj, lawv cov no na. Kuv pom lawv cov no mus nrhiav Hmoob Mes Kas cov hluas nkauj lawm coob tus na, es muaj qee tus ces nrhiav tsis tau yog dag xwb puas yog? Muaj qee tus lawv kuj mus nrhiav tau yog tiag tiag. Tej ntawm no yog tej uas nej sawv daws pom ua ntu zus na cov kwv tij Hmoob sawv daws. Es peb Hmoob nyob rau lub teb chaws Nplog no los ib nrab yeej nim no tsis lim lim hiam thiab. Yog thaum koj thov txog lawv, lawv yeej pab koj thiab, tiam sis nyob lub teb chaws Nplog ces qhov twg los nyiaj sam roj ua ntej, ces koj tau pab nyiaj sam roj xwb puas yog li ntawd? Tiam sis yog koj yuav tham ib tug hluas nkauj tiag tiag, es koj tsis muaj neeg nyob hauv ces koj yuav tau ua li kuv hais, nej thiaj tsis poob nyiaj poob txiaj na. Vim tam sim no cov zab dag noj dag haus los yog cov dab tuag dag noj dag haus ntawm no coob dhau hwv lawm nyob hauv Nplog teb. Es yog peb Hmoob tsis xyuam xim, peb Hmoob tsis ceev faj ces peb cov Hmoob txawv teb chaws ntawm no ces peb yuav tuag tas rau txoj kev uas peb raug dag ces peb mob mob siab ces peb ho mob txwj rauj lauj, ces peb ho tuag lauj, peb ho chim siab dhau poob nyiaj ntau hwv lauj, ces yus rov qab muab yus tus kheej tua. Ces qhov ntawm no yog ib qho tseem ceeb es kuv muab tham rau peb sawv daws. Tej ntawm no mas tsis yog kuv ntxub nej kuv thuam nej, tab sis kuv muab tham rau nej sawv daws kom nej muaj kev ceev faj, muaj kev txaus ntshai, xyuam xim. Yuav tham tus twg yuav tsum mus kiag rau hauv kom pom ntsej muag mam tham. Ces muab tham li no rau nej na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj ywg tsoom Hmoob sawv daws. Los rau qhov kawg ntawm no thov Vajtswv Yawmsaub foom koob hmoov rau nej txhua leej txhua tus kom txais tau kev noj qab nyob zoo. Kuv mam li ntsib nej mus rau lwm lub caij lub nyoog tom ntej no, peb sib ntsib li no ua tsaug ntau.